bravo castillo es ese en que el cristiano seguro piensa estar de los alfanjes, que los hijos de Alá blandir sabemos, contando por victorias los combates. Bravo es ese castillo y lo defienden monfortinos, bizarros y leales. Y juro por Mahoma que a valientes no hay otros en España que les ganen. Serían vencedores en la guerra si en valor no estuviésemos delante. La plaza he de rendir, pero antes quiero, evitando dramáticos combates, talar de cuajo la cristiana enseña y mis lunas plantar en sus baluartes. Abdalá sirvo así, rey poderoso, temido de poniente hasta levante, que esta embajada a proponer me envía a esos cristianos en su fe arrogantes. Sal, mi caballo, parte y brota el fuego en las piedras donde tu callo estampes. Mirad, allí está el centinela. Veremos si su jefe se atreve a presentarse. Thank you.
A del muro. ¿Quién llama? Alguien que a ti te estima y que quiere ser tu amigo. Un moro te saluda. Nunca he tenido amigos de tu raza maligna. Tú no conoces lo fino de los pechos mahometanos que desprecias sin motivo. Cuando vosotros tratáis al cristiano con cariño, algún interés buscáis. Pero qué engañado vives. Tú cambiarás de criterio cuando escuches mis motivos. Di al jefe de ese castillo que salga, que quiero hablarle. Beneficios de tu mano, los detesto y abomino. Engañado has discurrido, pues hoy solamente vengo a brindaros beneficios. Di al jefe de ese castillo que salga, que quiero hablarle. Aquí llega mi caudillo. ¿Quién llama? Alguien que te estima y desea ser tu amigo. Alá te guarde, español, y te conceda en su gracia la vida del ave fénix para agravio de la parca. Con los debidos honores que tu persona merece, digna de toda alabanza, voy a pasar a exponerte una amistosa embajada. Ya penetro, noble moro, en tus reales designios. Di tu embajada, mas piensa que soy español altivo y tengo poca paciencia para escuchar desatinos. El gran sultán Joaquín, mi poderoso monarca, a quien rinden vasallaje cuantas testas coronadas que en África, Asia y Europa tiene sus cortes sentadas. Rey de la hermosa Sevilla, de Cádiz, Jaén, Granada, Córdoba, Murcia, Valencia, Gibraltar, Ceuta y Alhama. Y en fin, por no ser prolijo, señor de cuanto se halla, desde el Pirineo helado hasta las costas saladas, que altivo el océano lame y el Mediterráneo baña. A ti, valiente cristiano, salud te envía y consagra todas sus riquezas juntas y todo cuanto comanda, suplicándote que aceptes de su mano aquestas gracias. Y de paso reconozcas la injusticia descarada que, ultrajando su derecho a una gloriosa prosapia, al rey que cautivo fue, reconozcas por monarca. En suma, invicto caudillo, se reduce mi embajada solamente a proponerte que me entregues esa plaza, con todas sus fortalezas, sus castillos y murallas. Y en pago de esa fineza, en nombre de mi monarca, os haré un partido honroso. Respetando vuestras casas, haré feliz a tu gente y ensalzaré tu
tu prosapia. Mas si intentas arrogante, por una falsa esperanza, defender ese castillo despreciando mi demanda, teme al poder de mi rey, a quien no igualo en pujanza, ni el gran Ciro con sus persas, ni Alejandro con tan varias e innumerables legiones como conquistó su espada. Cartago con sus valientes legiones, con las que osado invadió la hermosa Italia. Roma, en fin, a cuyo solio todo el orbe tributara el respetuoso homenaje que le impuso su arrogancia. Y si un momento vacilas en entregarme esa plaza, teme el rencor que me anima, teme el fuego que me abrasa, pues soy Nerón en la ira, fiero Atila en la venganza, fuerte Pirro en el valor y el gran Tarik que basta. ¿No tiemblas al ver mi pecho encendido en viva rabia? Pues vive el luciente Febo. Y si un momento retardas en entregarme ese fuerte, antes que sus luces claras se sepulten presurosas en las aguas espumosas del insondable océano, he de asaltar esa plaza, he de arrancar tus almenas, he de aplanar tus murallas, he de incendiar tus palacios, he de exterminar tu raza y he de rociar tus calles con vuestra sangre villana. Pues tan solo con el Etna que exhala mi pecho en llamas, sabré incendiaros a todos, reduciendo esa comarca a cenizas que proclamen tu desdicha y mi alabanza. No desprecies mi propuesta, ni tardes en aceptarla, pues cual enroscada sierpe que a silbos aterra y pasma, cual sanguinario león a quien acosa la caza, y cual furibundo tigre sediento de sangre humana, sabré haceros más pedazos que la sierpe tiene escamas, que el león pelo se eriza y que al tigre cubren manchas. Elige lo que quisieras, o rendirla y entregarla sin quimeras ni disputas, o predisponer mi saña, aunque invoques a tu Dios y a esa ley que llamáis sacra, pues si en su gracia confías, cierta será su desgracia. Puedes decirle a tu rey que hago burla de su aviso, que desprecio su embajada y de su poder me río. Que me suponen muy poco los alejandros y pirros, los romanos y los persas, cartagineses y ciros, y todo el fausto pomposo del asiático dominio. ¡Que soy español y basta! Pues se tiene bien sabido desde el uno al otro polo que el español siempre ha sido entre todas las naciones respetado y aún temido. Si esto le enoja y pretende conquistar este castillo, ¡que venga él en persona! Y se traiga consigo todo el poder de Turquía. Y podrá ver por sí mismo, a pesar de su arrogancia, que si en campaña le miro, aunque le defiendan tantos escuadrones de morillos, como reflejos se esparce ese blandón tan pulido,
¡No puedo dejar de ser muerto a mi acero o rendido! Esta es mi respuesta, moro. Si con ella te he ofendido, cuerpo a cuerpo, lanza a lanza, en ese campo florido te aguardo para que veas que sé cumplir lo que digo. Mi embajada despreciaste, pues ¿a qué aguarda mi rabia? ¡No habrá quien te favorezca! ¡Yo humillaré tu arrogancia! ¡Me vengaré del desprecio a costa de tu desgracia! ¡Y reduciré a cenizas el recinto de esa plaza! Mas, ¿para qué me detengo en discursos y palabras cuando se me enciende el pecho y el corazón se me abrasa al ver que gente tan vil desprecia así mi embajada? Pues vive Alá, mi profeta, que esta tarde acreditada ha de vencer mi criterio a costa de tu desgracia. Porque aunque careciera de tantas huestes bizarras que por ser tantas no caben en esta fértil comarca, yo solo y mi fiel caballo seríamos bastante armada para sostener el lustre y el honor de mi monarca. Pues cual airado león a quien acosa la caza, líbico tigre que airado esgrime sus fuertes garras, llena, insaciable y sedienta de derramar sangre humana, me verás trepar osado por esa fuerte muralla, penetrar cual rayo airado por tus débiles escuadras, esparciendo por entre ellas la muerte fiera e inhumana. Esta proclama con furia que es el terror de tu España, manejada por mi mano, os reducirá a la nada. ¡Ea, africanos valientes! ¡Asaltad pronto esa plaza! ¡Haced que sus torreones, almenas, fuertes, murallas, palacios, templos, jardines y sus numerosas casas, arruinadas por el suelo, sirvan de alfombra a mis plantas! Y tú, valiente cristiano, si mi vista no te mata, en fiera y abierta lucha, mediremos las espadas. ¡Basta ya, moro insensato! Que si no te acorazara la credencial despreciable de embajador que proclamas, te juro que con mis brazos reduciría a pedazos tu cuerpo vil y tu alma. Di a tu gente, que la espero, acudid todos a una, pronto vuestra media luna rodará por este suelo. Será muy pronto, enseguida, tu soberbia castigada. ¡Ea, fieros capitanes, desplegad ya la batalla! ¡Que avancen los musulmanes con picas y cimitarras, arrollando cuanto encuentren! Caballería bizarra del árabe invencible, corra toda la comarca, sembrando terror y luto, miedo, pavor, muerte y rabia. Mis valientes maometanos no perdonan vida humana. Talan, incendian, destruyen cuanto pertenece a España. Disciplina tu lenguaje, no vomites más palabras insolentes, atrevidas, punibles y temerarias. Si de esa manera me hablas con libertad y osadía, es porque el muro te ampara. También en medio del campo reafirmaré mi criterio con la punta de mi espada. ¡Pronto será! ¡Ea, en marcha! Ven cuando quieras, te espero.
Iré a humillar tu arrogancia. Vendrás a ensalzar mi gloria. Iré a vindicar mi fama. Descubrirás tu ignominia. Desprecio tu necio orgullo. Yo desprecio tus palabras. ¡Callemos! Y por nosotros, que hablen a grito de lucha nuestras valientes espadas. ¡Ni a los tuyos! ¡Guerra! ¡Guerra! ¡A las armas! ¡A las armas! We'll be right back.
Thank you.